נישט קיין חילוק וועלכע עידזש און וועלכע stage דו שטייסט, מיין נישט אז ס'איז פערטיג, הייב אן, יעדער דארף כסדר אנהייבן, שוין נאכגעזאגט פאר יאר צוויי צוריק אז טאמער די הייליגע מר' יוסף האט עס יעדן אזוי ברענגט דער יצחק ברענגט עס אין די הקדמה אז די הייליגע מר' יוסף האט יעדן איינציגסטן טאג געלערנט דעם שטיקל אינעם דגל פרשת עקב, ער זאגט נאך פון זיין זיידן דעם הייליגן בעל שם הקדוש המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית אז יעדן טאג איז א נייע התחדשות. די וועלט איז נישט חילוק וואס איז געווען נעכטן, נישט חילוק וואס גייט זיין מארגן, היינט איז א נייע מציאות, א מענטש מאכט א חשבון, איך האב שוין נישט געלערנט ביז יעצט, ס'וועט שוין גיין, איך האב שוין נעקסטע גלגול איך שוין זיין א תלמיד חכם, ס'איז נישט אמת, כסדר דארף מען זען ווי מען קען מער לערנען און מער לערנען אנקומען צו מער. זעלבע צייט פיל איך מען דארף אויך זאגן אפאר ווערטער, אונז האבן מיטגעלעבט אלע א טראגעדיע פארגאנגענע פרייטאג, א שכן מיינע, אין די בילדינג ווי איך וואוין, א טייערע חשוב'ע איד, רבי משה בן רבי יעקב צבי הכהן דייטש, נעבעך אזוי פלוצלינג אוועק, איבערגעלאזט די וועלט, לעכטיגע קינדערלעך, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, אלע זיינע מצוות און מעשים טובים באגלייטן אים, אין מלווה לו לאדם לא כסף ולא זהב, אלא מצוות און מעשים טובים. דער איד האט אסאך געהאלפן אנדערע אידישע קינדערלעך, ווען ער קען זאגן א גוט ווארט, טיילן עסן פאר אידן, מיט אזא מין ווארעמקייט, מיט אזא מין גערנקייט. כ'דענק יעדע מאל כ'פלעג אנקומען האט ער מיר געפיפן אזוי, ארויסגעגעבן א שטעקל טאביק, איך זאל שמעקן א טאביק, ס'איז געווען עפעס א, געב א שמעק, א גוטע טאביק, כ'האב געמאכט א נייע טאביק, געב א שמעק. יעדע מאל ער קענט מהנה זיין א צווייטן איד, איז געווען מיט אזא מין, דער איד איז ארויפגעגאנגען אויבן אויף יענע וועלט, זאל דער אייבערשטער העלפן ער זאל זיין א גוטער בעטער פאר זיין משפחה, פאר אלע זיינע חברים. כ'האב געזען ברענגען אז די גרא איז דעם טאכטער אוועק א טאכטער א כלה פאר די חופה, האב איך געהאט א כלה א טאכטער איז אוועק פאר די חופה, און די גרא פארשטייט זיך אליינס האט מצדיק געווען דעם דין, א שטיק צייט שפעטער די גרא'ס מאמע אים געקומען אין חלום, זי האט געזאגט זאלסט וויסן, מיט דעם וואס דו האסט מקבל געווען די גזר דין ביי די לוויה בשמחה, האט דיין טאכטער געטאנצן אויבן אין הימל מער ווי זי וואלט געטאנצן ביי איר חופה. אזוי האט די מאמע קומען זאגן פארן גרא. ווייל די עיקר עבודה פון א איד, מען גייט דורך א צער, מען גייט דורך א שוועריקייט, זיך צו קענען צאמנעמען, דאס זענען כוחות וואס מען האט אינעווייניג, זיך קענען צאמנעמען, גיין די באקאנטע תולדות, די תולדות זאגט אין פרשת בשלח, בשם דעם הייליגן בשם הקדוש, אז ווען ס'קומט אן פאר א מענטש א צער, יעדע צער וואס קומט אונטער פאר א מענטש, א שוועריקייט ס'קומט אן פאר א מענטש, און ער וויל אנטלויפן פון דעם, זאגט ער איז א פרוי מקשה לילד, זי וויל אנטלויפן פון די צער פון האבן א קינד, און זי לויפט אוועק, ווי לויפסטו? דו גייסט מיט. ס'איז במילא זאגט ער מה שאין כן, די איינציגסטע עצה זאגט די הייליגע בעל שם הקדוש פאר א מענטש ער זאל מתפלל זיין צום אייבערשטן מן המיצר קראתי קה ענני במרחב קה, דווקא מן המיצר ווען דו גייסט דורך שווערקייטן דעמאלטס זיי מתפלל צום אייבערשטן, דער אייבערשטער איז ווען א מענטש גייט דורך א שוועריקייט איז ער אזוי נאנט דעמאלטס צום הייליגן באשעפער, זאגט ער איינציג ויצעקו בני ישראל אל ה', ווען מען געווען אין דעם שוועריקייט האט מען האט מען דעמאלטס געשריגן דווקא. ר' מאטל סלאנימער ברענגט א שיינע זאך זאגט ער ווען א פערד ווען דער רייטער שמייסט אויף אים הייבט ער אן לויפן זאגט ער פארוואס ער וויל אוועקלויפן פונעם שמייסער ער כאפט נישט אז דער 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 שמייסער דער דער רייטער שטייט אויפן פערד דער פערד דו קענסט לויפן הונדרעט מייל א שעה איך פאר מיט אים מיט ער קנאקט אים ווייטער האסט נישט קיין שום עצה דו קענסט גארנישט אנטלויפן אנא הילך מלך מען קען נישט אוועקלויפן פונעם הייליגן באשעפער. די חידושי הרי"ם זאגט פאריגע וואך זאגט די חידושי הרי"ם אינעם סדרה והפיץ השם אתכם בעמים ובקשתם משם את השם אלקיך ומצאתו זאגט ער פאר אזוי זאגט די חידושי הרי"ם ווען דער אייבערשטער שיקט פאר א מענטש א שוועריקייט איז די עצה אז ובקשתם משם דווקא פון דיין שוועריקייט א מענטש מוטשט זיך אין פרנסה לויף נישט אוועק אין דיין שוועריקייט פון דא בעט דעם אייבערשטן דא וועט דיר דער אייבערשטער העלפן זוכסט מיט א שידוך דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. איך האב בעזר השם try מקצר צו זיין דעם שיעור היינט, ווייל איך וויל רעדן אין די ענין פון שידוכים און שטיין מיר ביי אבער איך קען דאך נישט דורכגיין סתם אזוי, וועל איך יא זאגן צוויי דריי ענינים, איך וויל אבער פארציילן א אינטערעסאנטע מעשה, איך בין געווען די וואך בין איך געווען, איך מיין די וואך, פארגאנגענע וואך, נישט די וואך, פארגאנגענע וואך פרשת ואתחנן, בין איך געווען אויבן אין קאנטרי, ביי רבני החסיד ר' משה לייב רוטנער זאל זיין געזונט און שטארק, איך בין ארויסגעקומען דארטן אים צו באזוכן, בין איך געגאנגען פאר די ישיבה נאך געלט, האט ער מיר פארציילט פארשטייט זיך אליינס אז איך זיץ מיט ר' משה לייב רוטנער פארשטייט זיך נישט קיין סבא מינא אז ס'איז אריינגעקומען צו רעדן פונעם הייליגן רימניצער, מ'האט גערעדט פונעם הייליגן רימניצער, נאך א מעשה, נאך א מעשה, נאך א מעשה, דרך אגב האב איך אים געזאגט, אמת, עס קומט טאקע מיר אויס איך גיי צום רימניצער אבער מיין רבי איז אייער טאטע. מיין הצדיק רבי יעקב חיים רוטנער זכר צדיק לברכה, רבי יעקב חיים רבי ר' מיילעך, וואס ער האט אליינס געזאגט אז אחר זיין אחר מאה ועשרים וועט מען קענען געהאלפן ווערן ביי זיין ציון, איך קען ענק איין זאך זאגן, ס'כמעט נישט דא א בקשה וואס איך בין מתפלל ביי רבי יעקב חיים ער ליגט דא אויבן ביים ציון ביים רעבן. ס'קאסט נישט קיין געלט, ס'איז נישט קיין ווייטע, ס'איז נישט קיין ווייטע trip צו פארן, דער איד ליגט דא, אידן זעען אותות און מופתים ביי דעם איד, אותות און מופתים ביי דעם איד. בכל אופן האבן מיר גערעדט דארטן פונעם הייליגן רימניצער, איך קום, זייער אינטערעסאנט, איך קום אראפ, פארציילט מיר, פארציילט מיר מיין ברודער, פארציילט מיר א מעשה, איך וויל דיך זאגן א אינטערעסאנטע מעשה וואס איז יעצט געווען, זאגט ער, איך, יעצט, זאגט ער, איך וויל איך קען דיר ארויפלייגן אויפן line, איך קען מיט דיר רעדן מיטן חשוב'ן דיין, הגאון הצדיק רבי זישע אויש זאל זיין געזונט און שטארק, ער זאגט ער האט עס ממש מיטגעלעבט, ובכן, האט הרבני הנגיד רבי ליפא פרידמאן האט געמאכט א מסיבה, סאו מיר גייען דארטן בשעת מעשה אין מאנסי האט מען אויסגעקומען האט מען אוודאי אויך גערעדט פונעם רימניצער, אויסגעקומען רעדן פון רימניצער אידן זעהן אינטערעסאנטע ישועות, אינטערעסאנטע מופתים, שוין, מ'האט געענדיגט די מסיבה צוויי בערך האלב צוויי, האט ליפי פרידמאן געזאגט פאר זיינע חברים אז מ'האט יא גערעדט פון אונז זעמיר דא אין מאנסי לאמיר ארויפגיין לאמיר ארויפגיין צום רימניצער, אלטשע. ארלעדיגט, מען קומט אן ביים רימניצער, ער איז אריינגעגאנגען דארטן אין אין דארטן אין שטיבל, איז ער געגאנגען זיך וואשן, און אפאר חברים זענען ארויפגעגאנגען, איין חבר איז ארויפגעגאנגען דארטן, איך זאג נאך די נעמען קען איך קען ליפא, הרבני ליפא בן רבי דוד לייביש יאקאבאוויטש, איז דארטן געווען אויבן ביים ציון, אויפגעגאנגען אויבן ביים ציון, האט ער געטראפן א איד וויינט זייער שטארק, ענדיגט זאגט ער אים רבי איד וואס וויינסטו, וואס וואס, זאגט ער איך זאג דעם ריינעם אמת, ס'איז צוויי אזייגער ביינאכט, איך וואוין אין. קרית יואל, סא זאך דריקט מיך, איך האב נישט קיין געלט, ממש איך קען מיך נישט, קען מיך, זאגט ער איך לערן פריוואט מיט קינדער, מען האט מיר שוין נישט באצאלט זייער לאנג, און איך האב נישט, האט ער מיך אפגעמאכט איך גיי, כאפ מיך אריבער פון קרית יואל קיין קיין מאנסי, איך קום אריבער צום רימניצער ציון מתפלל זיין, שוין, פרעגט אים דו שוין אמאל געהאט דא עפעס א ישועה, דו ביסט געקומען, זאגט ער יא. פאר א דריי פערטל יאר צוריק בין איך אין די זעלבע זארג טייטקייט געווען, איך בין געווען זייער tight, איך האב מיך אויפגעהויבן, איך בין אהערגעקומען קיין רימניץ, איך האב מתפלל געווען, און שוין. און וואס איז געווען זאגט ער, זייענדיג ביים ציון, אזוי פארציילט ער, שטייענדיג ביים ציון, call ט אים אריין א טאטע, out of the blue ווי מען רופט עס, און זאגט אים איך קום דיר 600 דאלער, ווי קען דער אריינשיקן 600 דאלער? ערלעדיגט, זייער שיין. שוין, דער ליפא יאקאבאוויטש walk ט אראפ, ער טרעפט ליפא פרידמאן אונטן, ער זאגט אים, ווייסט ליפא, אינטערעסאנטע מעשה יעצט געהאט דא אויבן, א איד וויינט, ס'קומט צוויי אזייגער ביינאכט וויינען, מ'צאלט אים, ווייסט שוין. זאגט ער, יא, ווי איז דער איד? דער איד קומט אראפ, אה, א תמימות'דיגע איד, א וואוילער תמיד, ער לערנט מיט בחורים, האט נישט קיין אהנונג, ער קוקט נישט קיין papers, ער ווייסט נישט אז דער ליפא פרידמאן איז מנדב בנינים, און ס'טוט זיך, און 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 מיליאנען דאלארן, ווי ווי מ'קען געבן, ווי, נישט געהאט קיין אהנונג די גאנצע מעשה. ערלעדיגט! ליפא פרידמאן רעדט אים, זאגט ער, דו ביסט געווען אויבן? זאגט ער, יא. זאגט ער, פארצייל מיר די מעשה. פארציילט ער אים נאכאמאל די מעשה, אז איך האב נישט געהאט, איך לערן private, איך האב נישט קיין געלט, מער געקומען. זאגט ער אזוי, וויפיל געלט, וויפיל געלט קומט מיט דיר, ביסטו short? ער נעמט ארויס א pen, א paper, הייבט אן, די credit card האט ער ניין, קומט 962 דאלער. צאלט interest, די credit card איז 200 דאלער, די credit card איז א credit card, ס'איז א ווייב'ס credit card, ווען עס אנקומט צו א חשבון בערך 9400 מיט change, איז געווען וואס ער וואס ער איז tight, ער איז שטיל ער קען זיך נישט אטעמען, סא ליפא פרידמאן געבט אים זיין טעלעפאן נומבער, call מיך מארגן איך געב דיר 10,000 דאלער, ס'איז מסודר, ערלעדיגט. כך המעשה, כך המעשה. זאגט מיר רבי זישע אויש, זאגט ער פאר מיין ברודער אז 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 איך זאג פאר ליפא פרידמאן דו דו ביסט זייער, דו זעסט א עושר האט מזל. זאגט ער שטעל דיך פאר דער איד קומט, ווען די איד למשל זאגט ער פופציג טויזנט דאלער, זאגט ער איך זאג דיר צו ווען איך האב אים דאס געפרעגט בין איך געווען גרייט פופציג וואלט ער באקומען פופציג. און ניין האב איך געגעבן א צענער, איז ער אויך ארויס מיט ריווח. כ'מיין צו זאגן איך ברענג ארויס די נקודה שבו, ווי מ'ווערט געהאלפן, דער אייבערשטער זיך מגלה פאר אידישע קינדער ווייטער מיט די אלע אלע מצבים וואס מ'גייט דורך. על כל פנים. כ'וויל געבן הכרת הטוב פאר אלע אידישע קינדערלעך, פאר אלע אידישע קינדער וואס האבן ארויסגעהאלפן ביי די קאמפיין, ס'האבן יעצט געענדיגט ברוך השם א מוצלח'דיגן קאמפיין, קודם הכרת הטוב פארן הייליגן באשעפער, תודה לקל יתברך שמו ויתעלה, דאנקן דעם הייליגן באשעפער אונז האבן זוכה געווען, אידישע קינדער האבן מתרים געווען אזא שיינע נדבות, קרוב צו צוויי מיליאן דאלער האבן אידישע קינדער געגעבן, פון אכצן דאלערס. 36 דאלערס, 250 דאלערס, הונדערט דאלערס, 180 דאלערס, 500 דאלערס, ממש געווען א קידוש השם, דאס האט נאר געקענט צושטאנד קומען פון ענק טייערע אידן וואס האבן ארויסגעהאלפן, מ'האט יעדער איינער צוזאמען געקענט עפעס טון, מ'האט געקענט מאכן א געשעפט, אהערשטעלן אזא זאך, און אוודאי דארף איך מיך באדאנקן פאר אלע חשוב'ע נדבנים, יעדער וואס האט געגעבן, איך גלייב מ'האט צודרייט געמאכט דעם עולם, און דער עולם האט באקומען phone calls פון אלע זייטן, קודם וויל איך מפייס זיין דעם עולם, דער עולם זאל מיר מוחל זיין אז מ'האט אזוי משוגע געמאכט, איך זאג צו בעזר השם לשנה הבאה בירושלים אז משיח וועט נישט דא זיין, וועט מען עס אם ירצה השם נאכאמאל טון, און בעזר השם זיי קענען געבן, געבן און געבן און געבן, ווי מער מען געבט וועט דער אייבערשטער געבן מער, זיי קומען מיט א שפע און א רעדט פון הכרת הטוב, מיר זאגן די הייליגע אור החיים הקדוש די וואך, און נאכדעם די הייליגע סעט זאגט דער חיים הקדוש אויף די פסוק וזכרת את ה' אלקיך כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל, זאגט דער חיים הקדוש, איך גיי נאכזאגן די הייליגע לשון פון דער חיים הקדוש. פירוש שצריך לתת ליבו על טובתו, מען דארף צולייגן הארץ, צולייגן קאפ אויף די טובה וואס קומט פונעם אייבערשטן. ותחילת תחבולת יצר האדם היא להשכיחו, די יצר הרע קומט קודם פארגעס אז דער אייבערשטער געבט, ודרך זה יכנס לאבדו, אזוי פארלירט מען, דער מענטש פארלירט אלעס, ואולי כי לזה סמך מאמר שאחרי זה, והיה אם שכוח תשכח פירוש אם שכוח דבר זה, אז דער אייבערשטער איז מייטיב, אזוי זאגט ער, סופך שתשכח את השם, וועסט אינגאנצן פארגעסן רחמנא לצלן פונעם אייבערשטן, אזוי זאגט ער, וסופך, אויב עס שום קיין כרת הטף ללכת אחרי אלקים אחרים, עט מען קען גיין מיט די אלע זאכן, כ'האב געוואלט באמת אביסל מאריך זיין מער אין די ענין פון הכרת הטוב, ס'ווערט אריינצוקוקן אין דעם אור החיים הקדוש, אבער די צייט ערלויבט נישט און כ'וויל נאך קענען גיין רעדן אביסל פון דעם נקודה וואס האמיר געהאט געשמועסט פון שידוכים, מקום קען מען גיין אריין שטייט די וואך אין פסוק, למען הודיעך כי לא הלחם לבדו יחיה האדם, כי כל מוצא מפי השם יחיה האדם, כ'וועל נאכזאגן א שטיקל פון הייליגן תפארת צבי, כ'האב ענק שוין אמאל געזאגט אז ווען איך זאג נאך א שטיקל פון הייליגן תפארת צבי פיל איך מיך מורא'דיג געשמאק, מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק האט געשריבן דעם רבינ'ס תורות, תפארת צבי איז זיינע תורות ער האט געשריבן, און איך קען עדות זאגן, זאג איך נישט אז ס'פעלט אויס מיין עדות'שאפט, אונז האמיר געהאט ביי אונז אינדערהיים די בענדער מיין טאטע'ס געשריבענע דאס אויף יעדן בלאט, אויף יעדן עמוד און יעדן בלאט איז געווען צוגעשריבן הגהות פונעם רעבן וואס איז איבערגעגאנגען יעדן איינציגסטן מיט א שטארקייט איבערגעגאנגען, איז במילא ברענגט דא דער רבי אויף די פסוק וינחה וירוויחו ויחניכו את המן למען הודיעך גלוי לחם לבדו יחי אדם כל המוצא פי השם יחי אדם, וואס איז די רישא דקרא וינחה וירוויחו עני ורבוין מה טיבו, וואס ווילסטו דא זאגן, די עיקר איז דאך ווי די פסוק וויל זאגן נאכדעם אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די מן, און במילא וואס איז די המשך? ברענגט ער נאך א שיינע זאך, איך וויל זאגן א שיינע געדאנק, גוט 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 נאכצוזאגן. דער קאליצער זאגט ער, מיין זיידע דער קאליצער, אזוי זאגט דער רבי, דער זיידע קאליצער ברענגט אויף כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, על פי דברי הגאון הקדוש רבי יעקב שמשון משפטיווקא, האט געהאט א גרויסן וויכוח מיטן הייליגן נודע ביהודה, האט ער געהאט א וויכוח, און דארטן די גמרא זאגט אין מסכת פסחים זאגט די גמרא, מלכא אמר, עס איז געווען א גרויסע מחלוקה די מלכה מיטן די מלך מיטן מיטן קעניגן האבן געהאט א שטארקן וויכוח, מלכא אמר גדיא יהבה, די מלך האט געזאגט אז א ציג א גדי דאס איז בעסער צו עסן מער ווי א מער ווי א כבש, ס'איז בעסער צו עסן א גדי, און מלכתא אמרה, די קעניגן האט געזאגט אימרא יאה, ניין, אז א כבש איז בעסער, א שעפעלע איז בעסער ווי א ציג, צו עסן די פלייש, מען רעדט יעצט פון די פלייש, אבער זאג ווער קען איבערווייזן וואס איז בעסער, די כהן גדול, ער קען, מה מוכח, כהן גדול העט עס איבערווייזן, און די כהן גדול העט זאגן, אי גדיא יאה, אי, און בפשט אזוי, אי גדיא יאה יסלק תמיד, טאמער אז א גדי איז בעסער מער פון א שעפעלע, דארף מען דאס מקריב זיין פאר א תמיד. זאגט ער וואס איז די פשט פון די מחלוקת? זאגט ער אזוי, מען האט זיך געקריגט, ס'דא מענטשן זענען מצליח זיי ווערן עשירים, און ס'דא עניים, ס'דא ארעמעלייט, איז דער מלך האט געטענה'ט אז אלעס איז תלוי נאר במזל, ווער ס'ווערט געבוירן אין א גוטע מזל ער איז מצליח, ווער ס'האט נישט קיין מזל ער גייט חרוסת אריין, אינו מצליח. די מלכה געזאגט אז ניין, ס'איז נישט תלוי אין מזל, ס'איז תלוי אלעס אין די השגחה פונעם אייבערשטן. דער אייבערשטער איז מוריש און מאשר, ער טוט די אלע זאכן. דאס איז אימרא יאה, אימרא מיינט אז ס'האט מיט די אמירה מיט די מאמר הקדוש ברוך הוא. דער קעניג האט געזאגט, גדיא יאה, גדי איז די מזל איז א גדי, למשל גד, גדי, דאס וואס די גמרא זאגט. מ'איז געגאנגען פרעגן די כהן גדול וואס ער איז דער צינור המשפיע שפע לעולם, האט ער געענטפערט, אי גדיא יאה, טאמער די גדיא וואלט געווען בעסער, אויב די גדיא, אויב מזל יא, וואלט געווען בעסער, וואלט מען דאך געדארפט מקריב זיין פארן קרבן תמיד די גדיא, זעסט דאך מ'איז מקריב א כבש, במילא פאר דעם, האט וואס האט די כהן געוואלט זאגן אז ס'האט נישט מיט מזל, ס'האט אלעס צו טון וואס דער אייבערשטער טוט, אלעס האט מיט וואס דער אייבערשטער שטעלט צו ווערן. אזוי זאגט ער דארט. מי שאושר יעמוד תמיד באושר, אויב וואלט אלעס געווען מיט מזל וואלט געדארפט זיין דער עושר זאל אייביג בלייבן א עושר, דער ארעמאן זאל אייביג זיין א ארעמאן, מען זעט נישט אזוי, מען זעט אסאך מאל איינער וואס קומט דווקא פון א ארעמע משפחה ער גייט ווערט זייער רייך, און איינער וואס איז זייער רייך ווערט מורא'דיג ארעם, ס'דרייט זיך דאך א רעדל, אלא מאי האט עס נישט מיט מזל, האט עס יא צו טון וויאזוי דער אייבערשטער איז קובע די זאך זאל קענען גיין, אלא ודאי הכל תלוי רק במה הקדוש ברוך הוא לא במזל, אזוי זאגט זאגט ער, בזה פירש די הייליג קל יצחק, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, לחם איז גמטריא מזל, מזל, כי לא על המזל יחיה אדם, כי כל מוצא פי השם, אויף די אימר במאמר קדוש ברוך הוא ער דערלעבט א מענטש. ס'איז א געוואלדיגע לימוד, א מענטש דארף וויסן אסאך מאל, מען טראכט אהער מען טראכט אהין, דער אייבערשטער טוט אלעס, א באקאנטע דובנער מגיד האט אמאל געזאגט אויף די נקודה, כי כל מוצא מפי השם יחיה אדם, האט יוסי צ-צ רמלת פלעגן גיין אין א שטאט, ס'איז געווען דארטן א קארגער מענטש, א א ריישי עיניים, ער פלעגט כמעט נישט אריינגיין מיט קיין ארעמעלייט, איינמאל איז ער יא אריינגעקומען אריין, האט ער אים געהייסן טון ארבעט, וואש די floor. טו דאס, טו יענץ, טו יענץ, און דער האט געארבעט ווי א סוס, ער האט געוואוסט אז באלד גייט מען קומען א וועטשערע, אזא מין הערליכע chillers, ריזיגע moldings, מען גייט אריינברענגען געהעריג פלאנקן מיט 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 מיט, ער ווייסט דא גייט זיך טוען א געטועכץ, ער ענדיגט, רופט אים דער באס, יא, זייער שכוח, זייער גוט געווען, קעגן איבער האב איך א רבי שייעלע'ס קאך, גיי אריבער דארטן, און דארטן וועסטו האבן צו עסן. וועסטו האבן צו עסן וואס דו ווילסט. ארלעדיגט, ער קומט אן דארטן, ער זעצט זיך אוועק, מורא'דיג געשמאק, ער נעמט זופ, ער נעמט פלייש, ער מחיה, און ער איז מורא'דיג שמייכלדיג. איינער פרעגט וואס שמייכלסטו אזוי? זאגט ער, איך האב געארבעט שווער, און כ'האב צו עסן. זאגט ער, דו ביסט פאררוקט אויפן קאפ, דא האט קיינער נישט געארבעט שווער, דא האט ער צו עסן א גאנצן טאג. זאגט ער, ס'הייסט, איך האב דארטן געארבעט. זאגט ער, דארטן האט נישט קיין שייכות מיט דא. דא איז דא א וואוילער איד, גאר א חשוב'ער איד, ער שטעלט צו צו עסן פאר אלע אידן וואס דארפן עסן, שטעלט ער צו צו עסן, ס'זאל קענען זיין מיט א ברייטקייט. זאגט ער, דו ביסט געגאנגען צו א חיה רעה וואס האט דיך אויסגענוצט, נאכדעם האט ער דיך אהערגעשיקט צו זיין שכן עסן. זאגט דער דובנער מגיד, א מענטש מיינט ער ארבעט שווער, ער גייט ארבעטן נאך שווערער, ער גייט ארבעטן overtime, ער גייט ארבעטן, ער טון די סכנות'דיגע ארבעט, די ארבעט, אזוי וועט ער האבן פרנסה. זאגט ער, דו ביסט א געזונטער בהמה. דאס האט נישט קיין שייכות איינס מיטן אנדערן, דער אייבערשטער געבט דיר פונקטליך וויפיל געלט דיר קומט זאל קומען, ער געבט די געלט, דיין ארבעטן איז א אנדערע זאך, ס'איז א אנדערע זייט גאס, so ווען דו ארבעטסט דיך איבער האסטו דיך plain איבערגעארבעט, ס'האט נישט קיין שום שייכות איינס מיטן צווייטן זאך. על כל פנים, זעהן מיר די נקודה פון דעם, פארוואס ווייל כי כל המוצא פי השם יחיה אדם, וואס דער אייבערשטער זאגט ארויס דאס בלייבט, דאס איז א מציאות וואס בלייבט, און כ'וועל זיי ברענגען אינעם ספר, איז דא דא א אידישע ספר די קוואל פון חיזוק, און ס'איז זייער זייער א א זייער א לעכטיגע ספר, הגאון הצדיק ר' מאיר ברוך שטיין האט עס ארויסגעגעבן, ס'איז זייער א לעכטיגע ספר, ברענגט ער דארטן א א זיסע מעשה, א זיסע מעשה שהיה, ס'איז געווען א רב וואס האט געמאכט א גרויסע דינער, ער האט געדארפט האבן א אורח הכבוד, ער האט געדארפט האבן א אורח הכבוד, און. ס'האט אים, ס'האט אים נישט, ס'האט זיך אים נישט געמאכט קיין אורח הכבוד, ווען איך אורח הכבוד קומט, דעמאלטס איז געווען די סדר, היינט איז אביסל אנדערש, ברענגט ער, ער ברענגט זיינע friends, ער ברענגט אנדערע מענטשן זאלן געבן לכבוד דעם געלט. על כל פנים האט ער נישט געהאט, איז בצר לו איז ער צוגעגאנגען צו איינעם וואס א מתפלל ביי זיך אין בית מדרש, און זאגט אים אפשר טו זיין אורח הכבוד, זאגט ער קוק אן, איך קען נישט רעדן, איך האב נישט קיין געלט, איך האב נישט קיין חברים, טאמער דו האסט נישט קיין צווייטן, וועל איך זיין. ארלעדיגט, ס'איז נישט געווען קיין צווייטן, ער איז אנגעקומען, ער איז אנגעקומען מיט א גאנצע זאק מיט papers, אויף די ערשטע האט ער געזאגט ברשות דער רב זיין געזונט און ברשות whatever, אלע חשוב'ע פארזאמלטע, און ער האט אנגעהויבן, אז אנגעהויבן מ'האט מיך מכבד געווען צו רעדן, ער האט אנגעהויבן רעדן פון זיין טאטע וואס איז אוועק ביים קריג, ער איז געווארן מורא'דיג נתרגש און ער האט גערעדט פון די מורא'דיגע קאך, און ער האט עס צוויי מאל איבערגעזאגט, אזוי צוקאכטערהייט האט ער עפעס נישט געקענט רוקן די papers. נישט קיין טריקן די papers איז ער נאכאמאל איבערגעגאנגען דעם דעם פינף מאל האט ער איבערגעגאנגען דעם paper דער עולם האט זיך געציפט אין די זייטן ס'איז געווען ס'איז געווען יום טוב אין די וואכן געהארגעטע בזיונות כפנים ער האט ער האט דער אייבערשטער העלפן גארנישט געבן געלט פאר די מוסד ער האט אראפגעוואקט so ס'איז געווען קלאר ביי יעדן איינעם אז די דינער איז געווען א טאטאלע דורכפאל ס'איז נישט גארנישט געווען פון דעם גאנצן דינער א שאד איך דארף ברענגען אורח נישט זיין קיין אורח הכבוד זאל מען כ'ווייס שוין זינגען א ניגון וואס וואס למעשה די נעקסטע טאג באקומט דער רב א phone call, א עלטערע פרוי פרעגט זי קען אריבער קומען צום רב? די יא, זי קומט אריבער, זי האלט א גאנצע פעקל, א גאנצע bag אין די האנט, cash, זאגט זי, זי איז נעכטן געווען ביי דעם דינער, זי איז געווען ביי דעם דינער, זי האט געזען ווי א איד שטעלט זיך אויף רעדן, און ער הערט נישט אויף רעדן פון זיינע עלטערן וואס זענען אוועק ביים קריג. דער איך האב אויך פארלוירן מיינע עלטערן ביים קריג. א איד זאל אזוינס, די גאנצע דרשה זאל נאר באשטיין אז די עלטערן זענען אוועק ביים קריג, דאס איז דאך א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, איך בין געווארן מורא'דיג emotional, איך האב א גאנצע נאכט נישט געקענט שלאפן, איך האב אפגעמאכט איך וויל דא קומען מנדב זיין פאר די ישיבה, איך וויל מנדב זיין א כיתה, נישט וואס מיינע עלטערן, זיי געברענגט א סכום וואס מ'האט קיינמאל ביי די דינער נישט געמאכט אזא סכום. האט מען געמאכט פון דעם דרשה די דורכגעפאלענע דרשה. פארוואס איז די דרשה דורכגעפאלן? וכי כל המוצא פי השם יחיה אדם. קען זיין א גוטער רעדנער, קען זיין א גוטער זאגער, ס'האט גארנישט צו טון. ווען דער אייבערשטער וויל שיסט א בעזעם, עט עס קומען דווקא פון די פלאץ ווי דו מיינסט ס'איז געווען א דורכפאל און אסאך מאל גייט אז א אינגערמאן וויל טון sales, ער קומט ארויף אוי דאס איז געווען א דורכפאל פון א sale, איך האב מיך געדער, ס'איז א חורבן געווען, דווקא פון יענעם sale קומט זיין עשירות נאכדעם, יעדער קען פארציילן אזאלעכע מעשות, ווייל ווען א מענטש קומט צו כוחי ועוצם בידי גייט ער אין דער ערד, איז גארנישט דא, מען קומט צו אבער צו א געדאנק אז וואס כי כל מוצא פי השם יחיה אדם, ס'האט נאר מיטן אייבערשטן. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.